lah, Kak, tempat besak mak ini. Yakin pacak dak kau temenkenyo? Woi, iyo, Kak, aku ni lah yakin. Agek meledak punyo wong. Ah, idak lah, ini punyo kawan aku. Punyo siapo? Wong kayo, Zalpa namonyo. Teganti gek kito meledak. Ujinyo, men meledak, dak papo, kito beli yang baru ujinyo tu. Kakak dak tau. Duit nian apo dio? Iyolah. Kakak dak tau be rumahnyo tu, besak nian, cak istana. Besak lah rumah dio apo rumah kito? Rumah dio lah, Kak. Kito be rumah kayu, tiap hari makan. Bebagi je lah. Iyo. Kepala tukang jahit, eh. Kepala tukang jahit. Ah, nasi be dak tebeli kito ni. Tapi bagus, Bang, yang mak itu kawan ni. Iyo. Bila perlu cewek iye. Siap, Kak. Kan beduit. Mencak ji Kak Pala tu kan, yang mak itu cari. Iyo. Oke. Tenang bae, Kak. Kenapo ni? Dapet ya tapi? Iyo. Oke, sudah. Dah, kita ke sana. Nah, ini nah, Kak, caro ngidupnyo. Nah, ini teken, eh. Yo. Agek kameranyo nah. Nah, begerak nah. Oh, gimbal, eh, kameranyo. Iyo. Jangan dusun nian kakak tu. Oh, ajari mangkonyo kakak tu supaya dusun. Ai, aku ni, Kak, eh, walaupun makan roti, tapi kan dak makan calok kan. Iyo. Tapi otak aku ni encer, Kak. Iyalah. Pinter aku dari kakak. Wow. Sudah, pasang, pasang. Nah, ini dia teke, eh. Connect. Nah, nih, connect. Sudah terconnect dio. Nerbangkenyo mano? Diuncal ke? Idak lah. Ai, kakak ni nak merusak. Dusun kakak ni. Mak mano jadi nerbangkenyo? Ini di ini ke dulu. The home point has been updated. Please check it on the map. Oh, bahasa Inggris, eh? Iyolah. Tak bisa bahasa Inggris. Ya, terbang lah. Sudah, terbang ke? Sudah. Nah, men nak nerbangkannyo, men nak nerbangkannyo ini di sini. Nah. Pucuk. Sudah terbang dia. Ayo, Kak, kita foto dulu, Kak. Ayo. Eh, dak bisa ngarah. Weh, belagak nak ni. Ayo. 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 Gaya, gaya. Satu, dua, tiga. Halo, Bel. Oi, Indri. Apo, Cus? Di mano kau ni, alangke lamonyo? Oh ya, aku kesiangan. Ai, kau ni bejanji jam berapo ke sini? Ningoklah, tekering-kering rasonyo aku nunggu di sini kau ni. Eh, tunggu sebentar, Cus, eh. Aku siap-siap dulu, baru bangunan tedok aku ini. Kesiangan aku ni nangis semalam. Ai, dah lah kau ni bejanji jam berapo? Tu lah ngaret nian. Tu lah nyuruh wong nunggu di sini. Kau yang bejanji, aturan kau duluan ke sini. Yo, maaf ya, Incus. Tunggu sebentar ya, aku siap-siap dulu. Iya, cepatlah, cepatlah. Lamo nian. Iyo, iyo, maaf, Incus. Yo, dem, dem, ai. Dio pulo, ai, dan tu banyu sikok itu ngajak wong ketemuan, lamo nian pulo. Baru bangun tiduk dio lemak-lemak. Lokak nian aku tekering duduk di sini. Ngapolah dio ni? Tumben-tumbenan ngajak aku ketemu. Dak cerito pe dio lah dio ni. Terus ngapo jugo dio semalam nangis-nangis? Apo cowok dio ni ninggal? Apo ngapo? Kucing dio pulo yang mati. Ai, dah lah, dak jelas pulo ngajak ketemuan, dak tau dio yang nak dicawake ni. Lokak lamo nunggu dio ini. Cak galau nian ini. Nangis-nangis semaleman sampe tiduk kesiangan. Dem lah. Itulah lah bucin igo, ngapo lah ini, pastilah pasal cowok. Cak sedih tu lah ni kakak. Malah, kamu tu tau dak, aku tu lagi potek. Ini ni ngikit ati. Nah, ngapa cak itu, Kak? Ado yang pas kakak bawa coklat waktu itu samo Zalfa. Oh, yang kita duduk kemarin sana, eh? Iyo tu, no. Kakak tu negepi Tegar tu jalan samo cabe-cabean, tau dak? Cabe-cabean. Anu dak sakit ati aku, tau dak, oleh itu. Oh, jadi ceritanya tu cak diselingkuhi itu, eh? Iyo, tapi aku tu agak sedikit puas soalnya aku lah kelapuk-kelapuk muko Tegar dua kali. Meh, keno. Ya cuman, oh, udahlah. Aku tu galak weh dengan Tegar, mana dak diselingkuh. Udahlah. Nggak usah deh. Sabar be, Kak, namanya. Wah, iyo, aku tau wong dang galau ngak-ngak pulo. Salah, coba, coba. Ayo, cak sini ni. Dulu. Hai dah. Kakak ni ngapo, Kak, cak sedih nian itu? Udahlah, aku tu galau, tau dak, pusing aku ni. Nah, mikir apo kakak ni? Iyo. Yo, biasanya tu kan kemano-mano dengan Tegar, teleponan dengan Tegar, fashion dengan Tegar. Ini dak katik lagi, dionyo lah ilang. No, cak mano pulo pacak ilang? Ilang dimakan hantu. Kamu berdua. Tak boleh tau dak ngejek orang yang lebih besak bedoso. Firman Allah kamu. Sekali-sekali, no. Heh. Woi, Kak, siapo ni yang nekong kakak tu? Aduh, namonyo tu Dinda, dio tu miskin kau. Baru nian kutolongi kemarin dengan rombongan Inces. Nah, dionyo mengak-ngak, mengak-ngak, cabe tu kau, kesalahan aku dengan dio tu. Kakak ni cak mano? Awak cantik, pacak kalah oleh cabe-cabean itu, pacak tetekong tu. Iyalah. Nah. Tegar tu no buto, nyingok apo aku lah sempurno, cewek Jefri Nichol ini, dio masih siga nak becari-carian. Ai dah. Men uji Zalfa kayak lemak kakak maafan bae samo Kak Tegar. Daripada masalahnyo panjang kan. Iyo. Tau lah pusing, nak ketemu Inyas dulu gek. Nak cak mano minta saran ke dio. No. Oh, apo dio lagi? Nah. Aku ni bejanjian dengan Inces, oi. Hah? Lokak lah dio ngamuk ini. Nah, ya sudah. Ai, kakak pergi. Iya. Agek dio ngamuk pulo. Kamu cari lah minum, eh. Kakak pergi, kakak telepon dah kalu nak balik, oke? Oke. Oke, dadah. Dadah. Hati-hati, Kak, eh. Oke. Sekarang mending kito ngabiske duit kito ni. Kito bejajan bae. Ayo, haus jugo aku, eh. Iyo. Entar be kagek kalu dak sangko-sangko ketemu bebek pagek kito di situ. Sudah. Payo. Bebek. Cari, cari namonyo. Oi. Kenapo? Dak tau aku, rusunan aku. Lamo nian kau ni. Yo, aku tadi tu mandi dulu, makan dulu. Bangun tidur, capek aku tu habis nangis. Untung aku dak tekering nunggu di sini. Pogek ku basai. Ih, bukan. Kau ni ngapo, Ndri, ngajak aku ketemuan di sini ni? Woi, aku tu nak cerito, Ces. Dio pulo pasal cowok pulo ini pasti. Itulah kau lah samo ngan Ocha pulo. Sikok sekali nian kau tu samo nian cak telegu sikok itu. Kau lah tau cerito belum? Cerito apo dio? Ocha cerito dak tentang Fala-Fala itu? Fala. Yang Kak Fala tu, nak. Oh, kakaknyo Tegar. Tegar, dak tau aku pokoknyo. Dak usah bahas-bahas itu, agak dulu ye. Luar dengan Tegar tu. Gek, aku nak ngomong ke dulu. Nah, jadi mak ini ye ceritonyo. Jadi, Kak Fala samo Ocha ni ketemu kan. Mereka ketemuan di kafe. Tau lah Ocha ni kan miskin, ketahuan miskin dio ni kan. Nah, dio ini diajak Kak Fala makan ke kafe. Nyelala tu pas dio makan, ternyato Kak Fala tu ado cewek. Itulah, eh. Playboy nian, fuckboy. Cap buayo, men kau nak tau itulah. Lanang katek akal tu. Mak mano, Ces, ye? Aku nak kesian ke Ocha tu. Masalahnyo, aku ni jugo tekeno mak itu tu. Nah, kagek dulu kau tu. Si Fala itu, ternyato cewek dio tu dimanfaatkenyo bae, cak itu nah. Ocha jugo tu lah jadi korban, korban Fala itu. Jadi Ocha ni sakit hati lah. Sampe-sampe, kau tau dak Ocha? Dio belari-lari tu nak bunuh diri di dalam sepur. Bengak jugo Ocha ni. Masalahnyo ni, Ces, kasus Ocha tu samo bae lok aku, oi. Kak Fala tu yang kau Inces omong tu, eh. Kakaknyo Tegar. Kakak Tegar? Tegar nama lanang yang marak ikau tu. Gek dulu. Aku tu cak kenal namo Tegar. Cak mano wongnyo? Belagak. Belagak nian apo? Belagak nian, misalkan cowok aku tu. Aku ni. Idak. Cak Jefri Nichol dak? Dak belagak Jefri Nichol. Nah, berarti dak belagak dio. Agak tinggi. Nah. Terus ado kumis tipis. Terus, terus, terus. Itam manis. Nah, gitu. Men ketawo, demeknyo nyampe ke jantung, Cus. Cuman fuckboy nian, Cus. None ciri-cirinyo tu cak samo nian dengan kawan aku SMP. Ah, kalu bukan, ai. Dak tahu aku dulu, pas SMP ado kawan namo Tegar. Samo nian persis ciri-cirinyo samo lok itu. Incus dulu SMP wong kayo, eh. Yo, wong kayo lah. Ayo, cowok aku jugo wong kayo. Aku tu kayo. Dari mano bae? Nak dari, kau tahu? Aku baru lahir bae. Aku lah dienjuk mak aku mobil 10 ikok. Pacak diitung. Incus tu kagek dulu, oi, sombong tu aku. Nah, iyo, iyo, payo, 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 cerito, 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 dio kau tu. Dak du cak ini, Incus. Nah. Kan aku tu dekat dengan Tegar. Iyo. Jadi pas Valentine kemarin tu, yo kan aku tu nak uwan kan. Iyo. Lah aku beli ke lah ado ni coklat dengan bunga yang mahal nian. Iyo, terus? Pak terumpak, Incus. Pas aku nyari dio, aku lah nak 2 jam setengah kalu ngelilingi setuan besak ini, nak nyari dio tu. Tahu dak dio, pas aku tegepi lagi dengan siapo? Dengan siapo? Dengan Dinda yang miskin. Iyo. Di sano waktu itu no. Lah melawan nian babu baru itu. Iyo, Incus, sangkan aku nak ngadu. Man dak dio ngambek cowok aku. Tapi Tegarnyo lah aku celapuk-celapuk ke duo kali. Ha, dak tau menau aku, mak mano ini ni, apo nak diputuske, apo mak mano. Dak tau menau aku saro ke Dinda itu. Cak ini bae, men aja aku. Kau tu ngomong baik-baik dulu samo dio. Ngomong baik-baik mak mano, Incus? Dio tu lah depan mato. Mak ini no, Incus. No. Idak sih, men aja aku, kau tu ngomong baik-baik samo dio, jangan kau ajak ribut dulu. Kau tanyoi ngapo dio tu samo Dinda. Mak mano ye? Sakit ati aku ni, Selur. Ngapo pulo Tegar ini, oi? Is dah. Mungkin dio tu dak segayo aku kan? Iyo, kayo lain, Cus, tetap. Nah, cak hebat itu kan, galak dak? Iyo. Dak bekaco itu nah, dak usah nak jadi fuckboy, fuckboy. Memang nian. Kagek lah samo cak Kak Fala itu pulo. Tapi aku dak bengak cak Ocha nak nombor ke diri ke sepur. Tapi kau bengak jugo, ngape kau bawa coklat samo bunga untuk dio? Ya, namonyo be cinto, cinto itu, Ncus, buto dengan tuli. Kena ado kau dak buto dengan tuli. Iyo, mugo lah Tegar nak kayang, nak koprol, nak anu, masih belagak tu lah di mato. Eh, dah lah, cawa kau bae. Ah, sudah ya, aku enak, dak tau menau aku mak mano ini, ai. Oh, ado sepur bunuh diri kan aku ini dak lamo. No, mengak-ngak dengan ini. Kagek dulu, eh. Cak ini, maksud aku tu. Kagek kau tu ketemu dulu samo Tegar. Apo dak, kalu boleh aku ngomong ke Tegar tu, ngapo dio tu cak itu, gek. Biar selesai masalahnyo. Kalu kau langsung ngomong, "Sudah, jauh, putus," itu kan idak nyelesaike masalah. Kau tu biar tau dulu masalahnyo tu apo, ngapo dio tu mak ini, mak ini. Terus be ngomonginyo. Gek men dio mengak-ngak tapok make duit mukonyo. Ya, mudah lah, sekoper ke bawah gek duit. Nah, landingnyo tu, Kak, ini nah dipencet sampai bawah. Coba kakak lain lah. Ini. Dia ada Kak Desa. Pencet bawah? Iyo. Oh, ini ngarahkannyo, eh? Iyo, ai, kakak jangan. Nah, nah, itu aja. Nah, sudah, cak itu landing. Mudah kan? Mudah, mudah, mudah. Nah, aku naik ke dikit lagi, Kak, eh. Biar kakak tu bisa tahu. Nah. Turun ke, coba turun ke. Yang ini? Iyo, sampai bawahnya. Sampai bawahnya. Sampai dia ke bawah. Nah. Oh, mudah, eh. Iyo. Assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nah, Kak, ini, Kak, kawan aku yang punyo drone ini. Oh, punyo drone. Zalpa namonyo. Wong kayo. Bapaknyo kepala bank. Belagak jugo, eh. Iyolah. Nah, nah, Zalpa kenalke, kakaknyo kakak. Kak Tegar. Zalpa, Kak. Ayas, Kak. Tegar. Belagak jugo kamu berdua ni. Lah, ado yang punyo belum? Belum ado, Kak. Ya, belum ado. Aman, eh? Iyo, aman. Oh iyo, kamu berdua ni ngapoi bawa itu ke sini? Oh, tadi kami ini kan samo Kak Indri. Iya. Nah, terus Kak Indrinyo nemui Kak Bella tadi. Duduk di sano katonyo, jadi kami beli minum dulu. Haus jugo kami, panas. Oh. Wih, ini nah Kak Tegar yang diomong Kak Indri tu, eh, yang ditampar kemarin tu, nah. Iyo, jelas caknyo. Bayo. Kak, kami nganterke minuman ini dulu, eh. Iya, lah iya. Ditunggu caknyo. Gek kami ke sini lagi, ya? Iya, gek ke sini lagi, tapi. Iyalah, pasti. Kami ke sana dulu, eh. Iya. Iya. Siapa ya? Duluan, Kak. Duluan, Kak. Payo, Kak, main lagi kito. Ya sudah, payo. Payo. Ajar lagi dah, Bel. Iya. Nah, dak tahu lah, Bel, capek aku. Nah, ini Bel, 20 senti aku. Hai. Siapa ini? Nah, ini kawan aku. Namonyo Ayas. Nah, yang ini namonyo Zalpa. Belagak-belagak kan adik-adik aku. Ai kayo pulo lurus. Ah, kayo nian. Kayo nian. Yang ini bapaknyo ni Pertamina. Nah, yang ini bapaknyo ni pengusaha. Oh iya, palak bank. Kepala bank bapaknyo. Jadi duit tu ngambek-ngambek bae dah. Ngambek-ngambek bae duit aku di sana. Duit aku galo. Oke, iyo maaf, Inces. Mana minum kakak? Aus. Oh iya, lupa, Kak. Bentar. Capek, Kak, kami nyarinya. Ini dia. Minuman ini. Oh, mahal ini nih. Kasih juga, kasih juga. Nah, Kak. Ini, In, jika minuman mahal nih. Nah. Ya. Kan bukan aku, Encus, yang beli. Ada aku, ada aku. Pabrik ini aku lagi pacak belinyo. Kamu pulo ngapa beli minuman yang murah? Sebenarnyo gatel minum ini tenggorokan aku, eh. Cuman oleh aus, jadi tak bisa harus minum. Oke, terima kasih. Mak, ini kamu? Iya, Kak. Cuma nganterke minum saja. Nganterke minum. Terima kasih, ada kirim cantik jauh lah, hus, hus. Jadi disuruh pergi kami. Iya, iyalah. Iya, kakak telepon deh, man kita nak balik, oke? Oh, iya, sudah. Berarti kita pergi juga. Dadah. Dadah. Eh, kamu dah saya minum aku jurako. Oh iya, Kak, balik. Ayo, dadah. Kita pulang. Balik Inces, eh. Iya. Sokap dia. Dia sokap dia. Nah, iyo, lupa ngasih tau Kak Intin tadi. Kak, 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 nak ngasih tau. Tahu dak? Ngapa pulo? Ih, alah, tadi ketemu Kak Tegar. Seru. Itu no yang, oh, itu. Kakak tampar kemarin. Heeh. Ngapa jadi? Nah, tadi tu ketemu bae dengan adeknya tadi tu. Nah, nah, lajunya. Tak doa ngapa. Tegar itu. Iyo, iyo, aku cerita ke tadi tu. Wah, tapi aku masih sakit hati. Dak galak aku betemu Tegar. Idak, cak ini kan aku nak damaike kamu. Aku tu nak ngomong samo Tegar itu. Terus aku jugo nak lihat Tegar itu, Tegar yang mano. Bener dak Tegar itu tu kawan aku SMP dulu, eh? Sudahlah, jalan dulu lah. Kamu ni membawa berita, aku tambah galau. Oh, iya, iya. Ini, eh. Tegar-Tegar itu suruh sini, amen dio gentleman, eh. Oh, iya, siap, siap. Oke. Suruh sini, eh. Iya. Tunggu sini bae kamu, eh. Iya. Kami ke sini lagi. Gek aku galmo. Ai, kau ni diem lah bae, ya. Gek aku galmo. Itulah korban bucin kau ni. Assalamualaikum, Kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak Tegar. Nah, Kak Tegar. Apa? Tadi kan di sana ado Inces samo Kak Indri. Iya. Kami dipesankenyo. Katonyo kakak disuruhnyo ke sano. Indri, kamu ni siapa Indri? Aku ni sepupu Indri. Aku kawannyo. Sudahlah, Kak, sano bae, Kak. Sano jadi? Iya. Iya, sanalah kakak tu. Iya, kakak ke sana lah ya, kami nak pergi berjalan kami. Ai, aku melok kamu lah. Oh iya, boleh, boleh. Ayo. Boleh, Kak. Nah, nah, sudah pegang. Kakak ke sana. Kakak. Oke. Kami pergi, Kak, eh? Iya. Iya. Hati-hati, Kak. Iya, hati-hati, Kak, eh. Ayo, nak ke mano kito? Jalan-jalan deh, keliling. Mak mano, eh? Datangi apo idak, eh? Ku datangi keno tampar lagi. Dak didatangi aku saro. Ayo dah. Datangi dak? Datangi dak? Datangi. Sudahlah, datangi deh. Mano dio samo Inces-Inces yang musuh dio di Danau Suji kemaren? Inces mano pulo itu, eh? Pagi membawamu kembali. Hariku sepi, bungaku. Woi, Tegar! Woi, Bella. Terus lu. Dari mano, Bella? Lamo dak ketemu. Ai, katek sini-sini lah, men aku ni, tapi aku baru balik dari luar negeri. Wow. Masih dak miskin-miskin nih, kayak itulah, eh. Woi, iyo lah, dari dulu sampai sekarang ini. Tau dewek kau. Oh, iyo. Wong kayo. Oh, Indri, tau dak? Ini rumah cak istana dulu. Tak kau. Beduit pulo. Wih, pasti. Kau? Cak mano sekarang ni? Iya, alhamdulillah, Bel, bapak aku sekarang ni lah mulai naik. Oh. Ekonominyo bapak aku ni begitu oke. Toke dio nian, Gar, bapak kau ni. Toke dan toke. Berarti kau banyak pas toke ni, toke dio banyak. Kau sudahlah, Gar. Masih ado muko kau? Dak berubah-ubah perasaku. Mending kau bae. Sudah, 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 sudah. Tegar ini yang bermasalah dengan kau ni? Dak tahu siapo, dak kenal. Coba sini dulu, Gar, kau, Gar. Coba sini dulu. Dulu, Bel. Ya sudah, sini dulu. Hah? Nyelesaike masalah tu dak harus mak itu. Cak mano kamu ni? Dak usahlah nak belago-belago tu. Kau pulo, Gar, ngapo? Oi, dio ni cuma salah paham. Dak katik dio tu bejalan dengan cabe-cabean kemarin tu. Kau bejalan samo babu tigo? Tinggal babu tigo, tigo. Jangan ngomong babu depan dio, maluan aku. Oh, iya. Oh, kau bejalan samo Dinda, ye? Iyo, kan cuman ketemu kemarin tu. Iko ni memang nian. Ketemu kemarin tu. Ketemu, ketemu, dak katik main ini. Iyo kan, nak kawanan ngajak cak itu. Kawanan. Maksud aku tu, Tegar. Kau ni kato Indri adeknyo Kak Pala, eh? Iyo. Jangan samo melok kakak kau itu. Samo-samo fuckboy bela dio tu. Fuckboy cap buayo. Nah, jangan samo dengan kakak kau itu. Kalu kau dekat dengan Indri, dengan Indri bae. Ya, aku ni setio, dak fuckboy. Setiap tikungan ado, Bel. Galak bener. Sudah, eh, mak ini bae. Kamu nak cak mano? Pokoknyo harus damai, kamu dak boleh belago-belago cak ini lagi. Tak, biarlah. Suruh lah dulu dengan cabe-cabean itu, biar. Men aku ni nak minta maaf, tapi yo, dio ni tu lah mak mano, Bel? Indri, kalu minta maaf tu harus dimaafke. Kau jugo, Gar, jangan kau ulangi lagi cak itu. Oh, idak, dio tu cuma salah paham kemarin tu. Dak katik-katik, Bel. Dio tu, pas dio aku sudah nabok dio tu, lemak men dikejar, Bel. Tahan dipegang ku oleh betino itu, Bel. Dak ado dio ngejar aku. Kan namonyo jugo lah sahabatan. Kawan sahabat itu lah, sano lah kau dengan sahabat kau sano. Teguk-teguk lah sahabat kau. Adalah aku, kamu ni. Ngoceh be dari tadi dak berhenti-berhenti. Ya sudah lah, mak ini be. Intinyo aku tu minta maaf. Ya. Kau tu men minta maaf samo Indri, minta maaf samo betino tu, yo caronyo minta maaf cak mano? Men kau mak ini bae. Iyo. Minta maaf cak mano caronyo minta maaf? Nah, kamu beduo damai-damai ye, harus damai pokoknyo. Duduk sini beduo nah. Nah, duduk lah, cepet lah. Aku tunggu sano. Pokoknyo amen dak damai, awas bae kamu. Ndak orang nyolok, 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 nyolok. Bedepul dah. Nak pedih lagi. Aku nak minta maaf, Ndri. Kau be lu dak ikhlas. Woi, ikhlas aku. Kemarin kau tu cuman salah paham. Salah paham mak mano? Ya, kemarin tu cuman ketemu kan. Ngajak kawanan, ngajak kawanan, cewekan, cetan, jalan. Itu be baru pertamo ketemu kemarin tu. Nah, sudah ku maafi kau, eh. Iyo. Tapi malam ini aku bakal ngasih kau tantangan. Kalu kau biso, ya sudah, aku maafi. Kalu idak, ya sudah idak. Dah, gek malam aku chat, nak di mano? Oke, siapa takut? Oke. Di mano Indri ngelamunan? Lah jam berapo? Nah, ini dio. Gar, aku tunggu kau di kafe Ni Boang. Ni Boang, Ni Boeng. Sekarang. OTW. Nah, kafe Ni Boang. Di mano lah, eh? Oh, kafe itu. Sudah namonyo. Itu dulu namonyo. Kenado Indri dak percayo aku lah bejas mak ini. Ganteng-ganteng. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga be dimaafke Indri aku, eh. Aku lah susah ngerakit mak ini. Payah be aku dak dimaafke dio. Aku lah bejas mak ini, jarang-jarang aku mak ini. Dak pernah malahan. Oleh Indri tu lah. Indri ni. Gawe nian aja. Yalah. Ai dah lah. Cak wong lolo dak yo aku make rok ini. Ai, tapi idak ai. Kece nu. Ai, boleh Tegar galo ini memang nan Tegar ni kau. Ai, kemano lah Tegar ni? Agek dio nang sawah bae, taunyo cuman main ko bae. Udah ni nak ngajak balik anian eh. Ai, apa aku coba ke sano be? Ke sano be lah. Mau aku lapor rumah ini. sampingku. Oh yeah, walau malam tiba. Lepaslah rindu ini, oh yeah, sampai fajar tiba. Matahari menanti. Ai, mano lah Indri ni? Lamo nian. Lah setengah jam aku nunggu. Dio dak datang. Malam ini akulah milikmu, lupakan yang ada. Nah, Indri, sini dulu. Iyo, masih kau, Gar. Tumbenan kau baik dengan aku. Akur nian. Cak jauhan kita, eh. Biasa deket. Iyo, masih. Awak kau yang ngejauh, cak ndang ngejauh. Indri ni malam ni cantik nian. No, aku tu tiap hari galak cantik. Dasaran kau bae masih galak betingkah. Kau ni ngapo malam ini lah pakai dasi, pakai sepatu, pakai jas pulo, eh, pakai dasi. Ganteng gak? Ganteng doang. Eh, enggak, ganteng banget. Ya, aku mak ini spesial buat Indri. Spesial, eh? Iyalah. Eh? Dak pernah Tegar mak Indri, kecuali dan Indri itulah. Iya, apa? Iya dong. Nah, Indri. Apa dia itu? Ini untuk ini. Ini Tegar buat dewek. Iya, apa Tegar buat dewek? Dengan susah payah Tegar ngelem ini, buat-buat ini, ngerangkai Indri. Cuma untuk minta maaf dengan Indri bae. Iya, buat dewek sebesar ini. Dak capek? Idak lah. Apo? Enggak buat Indri. Eh, pacak nian. Nah, terima ya. Sebagai minta maaf Tegar. Terima dak, eh? Terima dong. Tumbenan kau sweet nian buat-buat yang cak ini. Iyalah, kan spesial buat Indri. Ini kau masih nyimpen galo foto-foto ini? Iyalah. Nah, ini nih. Man pas kita awal, nah, ini awal deket. Terus, terus? Nah, ini pas kita tengah-tengah lah agak mulai akrab. Nah, yang ini pas ultah riris dak sih? Iya. Ini ngapo rai kau sengak nian, Gar? Ih, aku be dak tahu kau masih nyimpen ini. Kukira lah aku buangke galo. Idak lah, Tegar kan wongnyo sayang nian samo Indri tu, mangkonyo foto-foto be dak Tegar buangi, mak itu kan. Cuman ngapo kemarin kau selingkuh nih? Kemarin Indri tu cuman salah paham. Salah paham cak mano? Lah tekeruan kemarin tu, kau tu, aku lah capek-capek, Tegar, kemarin tu nyarike coklat samo bunga untuk kau. Malah kau beduo be samo Dinda Cabe. Yo kan sekalian nunggu Indri kemarin tu, cuman. Maksud kau betigo jadi? Idak lah, kan kita langsung beduo, kita tinggalkan Dinda itu lah. Katek-katek ya, amen kenalan tu. Katek-katek yang cak ini, cak ini. Yo kan supaya akrab kan, itu jugo kawan Indri kan. Iyo, kita dulu jugo dari kawan kan? Iyo, sebenarnya, tapi ya sudah, intinya Tegar tu cuma nak minta maaf dari Indri malam ini. Cak mano ye? Nah, aku kita tu agek kau malah ngulang lagi cak kemarin, gek malah sedih-sedih lagi cak kemarin. Idak, tenang bae, pegang omongan Tegar. Dak bakal ngulang lagi Tegar. Sudah, sebagai apa? Tandanya kita main. Nah, kan kata tebak aku tu men ini tu salah paham. Untung dia minta maaf ngajak balikan. Dak tu, dak aku kalah oleh Dinda Cabe itu. Ih, seneng nian aku malam ini. Iya, alhamdulillah, Indri lah galak maafke aku. Selamat, selamat malam ini. Ya sudah ya, Tegar pesen minum dulu ya. Iyalah, jelas aja lah. Eh, bentar. Apa? Ada sikok lagi. Apa? Nah, nah, apa dia itu? Gelang couple untuk kita berdua. Oh, sama eh? Iya, sama. Dia sebagai tanda Tegar tu sayang nian sama. Eh, sini ku pakai. Pakai dong. Sebelah kanan ya. Emang muat? Muat lah. Dak muat. Muat dong. Tangan Tegar pula kebesaran. Sebesak cinta aku ke kau. Ke kanan deh. Coba lah. Nah, jadi sama eh. Iya, aja. Iya. Dadah. Iyo, apo Tegar bikin ini dewean. Ih, sweet nian dio. Ai, dah lah. Maluan aku laju. Aku pajang ini di kamar. Cik, kan ado foto miau-miau ini. Ai, dah lah, Tegar ni. Mano aku dak tambah tegilo-gilo dengan dio, men dio cak ini. Dak sio-sio aku make rok hari ini. Lamo pulo Tegar ni. Dak tau apo wong la lamo dak beduo-duaan dengan dio, la kangen mak ini. Ah, akhirnyo dimaafke jugo, alhamdulillah ni. Jadi tadi la cak wong kayo. Dak tau ini jas dari minjam. Tapi pacak tiduk tenang malam ini. Tapi men sebangso ado yang cewek lebih lagi dari Indri, apolagi tedengar dio wong kayo, tinggalke Indri. Cari yang baru aku. Selamat malam tipe-tipe, tiduk dulu. Weh, seneng nian aku malam ini. Pokoknyo malam ini tuh jadi malam yang paling indah nian untuk aku. Dapet buket dari Tegar. Niat nian dio buatnyo cak ini. Dapet gelang couple dari Tegar. Eh, dak galak aku ngelepasi gelangnyo. Buketnyo jugo gek nak pajang di ruang tamu biar wong seluruhnyo liat. Men cak ini, ku tak bisa nian jauh dari Tegar. Tak jadi setengah gila. Balik ai lah malem gek nak teleponan pulo dengan Tegar. Ku tak bisa jauh, jauh darimu dan tak bisa.